Au via mai vakatura saka tiko ena siga levu edaidai na noda ivunau, me noda iulutaga, meda dau nanuma, meda dau lesuva na noda dui tekitekivu. Mo nanuma mo dau lesuva ka kakua ni guilecava na nomu itekitekivu. Au sa solia tiko na noqu iulutaga vei iratou na mai taura na iulutaga ena mataka oqo. Qai dua e vosa mai tuba. Dua veiwali vakagau. A kaya mai, a cava oqori na nomu lasa makawa? Tukuna o rai, na ka au via vakatura tiko nikua vei keda na vuvale vakayalo ena mataka nikua. Ke sa balavu na ilakolako, ka da vakila ni sa tavutu, se tokarodo, se liwava na cagileca, se tarai koya na draki ni ulu kiritoni, mo tu vakadua, nanuma na veigauna vinaka vakayalo sa oti. They can be regarded as new beginnings. Ko kaya tiko kina na mataka nikua, meda dau nanuma na noda itekitekivu. Era tukuna na dau ni Vola Tabu, you can regard them as new beginnings. Baleta ni ra dolava ka bala vou e dua tale na ilakolako vou ni da vakila ni sotavi keda e dua na dredre. They can also be regarded as boosters. Ni vakarau mo ni cula na booster. Sa muri tiko mai. Ia na itukutuku me drau sucu ena mataka nikua. Ke sa mani yaco mai na draki leca oqo, dau vakanananu lesu ki muri ena veigauna vinaka vakayalo. Era a tokoni keda, da okata me noda itekitekivu. Ia tokona mai na ilakolako me yacova tiko mai na gauna eda tiko kina. Ka rawa tale ga kevaka eda vakananuma vinaka, eda na yaloqaqa me tosoya na ilakolako kei na kena veiqaravi. Au cavuta saka tiko na noqu vakavinavinaka ena mataka nikua na noqu lesu mai qarava na itapeli, na kena iotioti, noda vakani vakayalo ena iotioti ni siga ni Turaga edaidai. Au marau baleta ni ra lesi au tale ga na qase meu qarava tale ga na imatai ni vunau ena noda lotu ni veiyalayalati, na lotu ni noda talai, meda veitokani kei na Kalou ena were eda sa kacivi kina, da sa tiko kina edaidai. Kevaka ni na vakananuma tiko na veika au a cauraka tiko ena siga oya, au vakatura tiko ena lotu ni veiyalayalati me sa noda masu. Na masu nei Samisoni. Vaqo na ka e masulaka: Turaga, me vakadua tale mada mo ni solia vei au na kaukauwa ena vuku ni mosi ena veika e sa vakila sa tara na ilakolako. Sa raica ko Samisoni sa sega tale e dua na ka e rawa ni caka, me sa lesu ga ki vua na Kalou. Me sa masu ga ki vua na Kalou. Me sa masu ena vutugu. Me sa masu vagumatua vua na Kalou e vakabauta, e sega ni vakatitiqataka na rawa vua me dua tale na veivakurabuitaki ni cakacaka ni veiqaravi, ni cakacaka ni veivakabulai, me vaka e kacivi koya kina ka nuitaki koya kina na Kalou. Sa tokarodo na ilakolako, sa veiraiyaki, sa sega tale dua na vanua e tawa kina na matana. Vua ga na nona itekitekivu na Kalou ka kacivi koya me rau tekivu vata kaya, me lesuvi koya, me masu ga vagumatua ki vua. Dina ni da mai rogoca ni tukuni vei keda me da kakua ni namaka e dua na veivakurabuitaki na gauna eda donumaka ni sa tekivu cabe vakamalua na revurevu ni COVID-19. Eda rogoca ni a tukuni mai vei keda na itukutuku oya. Ia kemuni saka na lewe ni vuvale vakayalo, e sega ni veisautaka. Dina ni druka na vakatutusa oya, e sega ni druka na Kalou, sega ni veisautaka na kaukauwa kei na vakurabui nei koya. A ka mada nanuma na nona sucu ena siga nanoa. Ena sucu mai vei kemudou e dua na gone, ena soli mai vei kemudou e dua na gone tagane, na yacana ko Veivakurabuitaki. Vaka eda rogoca na Aisea na wase e 9. Se cava na vakatutusa ni druka eda rogoca na gauna edaidai, au vinakata meu veivakadeitaka vei keda, e sega ni veisau na Kalou oqo. Me vaka vakabauta ka masuta o Samisoni ena gauna oya. Ena kena iotioti, o lesuya tale na veivakabulai, ena veisereki vei ira na nona tamata. Au a laveta cake vata kei na nona masu na turaga rogo dauveivakalotutaki o Billy Graham. Nona lesu yani ena iliuliu ni raica ni tekiduru tiko ena mawe ni duruna na qase lomani o John Wesley. Ni vaka tiko oqo na nona qaqa ni masu: "God, please do it again. God, please do it with me." Na masu ni noda rawa ni nuitaka vata ka nuitaka duadua ga na qaqa ni liga ni Kalou me vakayagataki keda na iwasewase o Suva, Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, ena vuku ni vakabauta, meda cakacaka, meda idewadewa ni lomana, meda vueta na vakanuinui kei na bula ena gauna e toka rodo kina na ilakolako eda tiko kina ena gauna edaidai. Ia na noqu veitataunaki saka tiko ena itekitekivu ni noda ilakolako, me kakua tale ni dua na vanua me gole kina na noda vakanuinui. Kevaka sa mani yaco mai, me noda masu: "God, please do it with me." Me cakava vata kei keda, meda idewadewa tiko ga ni itukutuku ni veivakayaloqaqataki. Da vagolei ira duadua ga vua na Kalou me yaco kina cakacaka na nona veivakabulai. Eda uqeti sara ga meda rai lesu ena yanuyanu vakaturaga mai Yasawa, ena kena irairai oya, meda sa masu ga. Au vinaka ni tiko na vunivola ni Masu Ga Ministry ena mataka edaidai. Koya sa tiko na mataka edaidai, e raica tiko na qase oqo o Samisoni ni bibi me lesuvi ga na Kalou, baleta o koya duadua ga rawa ni veisautaka na draki, rawa ni veisautaka na ilakolako, rawa ni kauta mai vei keda na nona veivakabulai. Baleta sa koya sara ga na uto ni nona lako mai na Karisito. Au sa kauta mai vei kemudou na itukutuku vinaka, ni sa sucu vei kemudou ena siga oqo na Karisito na Turaga, na iVakabula. Full stop. Sa lesuva ga na nona itekitekivu me lesuva ga na Kalou, baleta sega ni rawa ni druka. Qori saka na tikina e rogo levu cake kina na tukutuku ni veiqaravi nei Samisoni, ni a mai qarava sara ga ena gauna ni tatamusuki, ena gauna donu. Sa ni vakasama nanuma me noda na mataka nikua. Na tokarodo ki na siki na cala. E tokarodo ni lakolako ki na siki na cala. Dau koto vata kaya. Kevaka eda tarogi ena mataka edaidai, se cava na ka eda okata me tokarodo tiko kina na ilakolako? Eda rawa ni vakamacala taucoko ena veika e tara tiko na vuravura, ka mai tarai keda tale ga ni vakamawe na veiyasana kece ga ni bula. Eda sotava taucoko, ka tu tale ga na ka eda sotava vakayadudua, eda sotava tiko vakavuvale, ka rawa ni da talanoataka ena veigauna eso. Ia, e talei na italanoa eda rogoca tiko ena mataka nikua. O Jekope kei na nona matavuvale. Ni sa oti na nodrau veitawasei kei na tuakana ko Iso, sa vakacagau na ilakolako. Sa lai yaco ki Sikemi. Raica o koya ni vanua vinaka. Sa saumi vakailavo. Nanuma ni rauta vakavinaka me laveta na veigauna vinaka na nodratou vuvale, na nodratou veisiga ni mataka. Ia vakalailai sa lutu na cagileca. Sa yaco e dua na tokarodo ka tara na vuvale, ni sa mai vaqaseni na luvena goneyalewa ko Taina. Sa kucuvi ko Taina. Sa vakadukadukalitaki. Sa vakasisilataki. Sa tara na yagona na mate ca ni vanua ya. Ni saka na veiwekani, qori na ka eda rawa ni vakatusa tiko na noda ilakolako ka tarai vuravura, tarai keda tale ga i Viti edaidai. Ia, da nanuma, da dau qarauna ka yadrayadravaki tale ga ena siki na cala ni noda ilakolako, me rawa ni uqeti keda kina meda vakaukauwa. Yalodei, yaloqaqa tiko ena vakabauta. Varau mai cava tiko na wase 34. Na talanoa ni tokarodo qo, ratou sa mai veitalanoa tiko na veitamani, ratou sa mai veileti. Sa rogo cala na itautau ni vosa nei koya e liutaka tiko na ilakolako. Sa rogo cala, sa rogorogo ca na itukutuku ka tukuna vei rau na luvena na iliuliu ni vuvale, ni sa sega ni mositi koya na luvena. Sa sega ni bibi vua na bula ni na lewe ni vuvale. Na veika sa mai tara na nona bula, sa sega ni bibi vua. Sa batabata na loloma. Sa batabata na loloma ni liuliu vakatama ni lakolako. Kemuni saka na veiwekani ena mataka edaidai, dua saka na ivakatakilakila dodonu me dau yadrava na bula eda liutaki tiko kina, se o keda eda veiliutaki, na vuvale, na lotu, se vei ga na vanua. Kevaka sa lutu na draki cala ena loma ni veiliutaki, ena basika ni tara mai na yatayata, e vakatakilai na vosa ni gusu, tukuni na taucala na sakasaka ni lewa. Rawa ni yaco kina na veivakalolomataki na lewe ni lakolako. Rau sa tu na veitacini, rau sa via taura ga na lewa rau sa cakava. Au via kaya saka tiko edaidai, noda rawa ni rai tiko ena loma ni noda ilakolako, da kakua ni bobo, da raica noda ilakolako, noda liutaki. Kevaka sa mani yaco ni sa yaco tale ga na sikinala cala noda ilakolako, au sa vakanuinui ni sega ni da yalolalai kina, eda na gumatua cake meda vakaukauwa vakayalo, noda masulaka vagumatua me moica donu tiko na Kalou na noda ilakolako kei na kena lewa. Levu na rairai ni sikinala cala eda sa wilika, eda sa kila, eda sa rogoca, sa da veitalanoa kina, sa da vosa kudrukudru kina. Au vakabauta ni sega ni ka me vakayalolailaitaki keda ni vaka sa yaco tiko, meda vakaukauwa ga vua na Turaga. Ni sa tu oti na nona veinuitaki vei keda kece eda yago ni Karisito ena ilakolako oqo, meda vakaleleca vinaka tiko na ilakolako me vakacaberi vakavinaka ena veisiga ni mataka. Kena ikarua ena mataka edaidai, vaka sa yaco mai na tokarodo, ka vaka sa yaco mai na leqa oqo, ia na cava na kena iwali? What is the solution? Da raica na Facebook, so era dau taba tiko mai. Koya vakaraitaka mai na domona, koya vakaraitaka mai na yavana, cava beka na kena wai vakaviti oqo? Era so era solia yani na ka era nanuma ni rawa ni wali kina e dua na mate. Ia kevaka e levu na wai e solia yani, e rawa ni dua ga e sotava sara ga vavinaka. Vakatale kina na veiqaravi vakavuniwai, rawa ni dua ga e sotava vavinaka sara ga na ka e gadreva na tauvimate ya. Au cavuta saka tiko na noqu ivunau sa oti, na ka era tukuna na vunivola ni SPATS, na neimami lotu, ni veivakananumi ni cabe ni lotu i ke. Ni ra tukuna vaqo e dua na nodra vakasama, na lotu ni sa torodo na ilakolako me rawa ni sauma vakadodonu tiko na taro. Na ivakatawa, na iliuliu, ni ra sa taro mai, me tukuna yani se cava na iwali ni leqa. Kalougata na ilakolako oqo. Kalougata na vuvale oqo. Jekope ni a rogoca mai vua na Kalou na iwali ni leqa. Loloma ni gauna ni tokarodo oqo, qai rogoca o koya na domo ni Kalou ni vosa mai vua. E kila o koya ni domo ni Kalou, baleta na wase 28, ni gauna e a vakanomodi tu kina na nona moce na loma ni veikau, nona tetewai na lomana kei na yalona, nona vakanananu vua na Kalou, ena ikabakaba ka sarava cake tiko kina na cabe siro, e voqa mai na vosa ni Kalou vua ena gauna ni vakanomodi. Ia ni mai vosa na Kalou ena gauna ni yavavala ni tokarodo oqo, e kila sara ga o koya na domo ni Kalou oqo, na kena iwali oqo. Ia, me sa lesu tale mada ga, vaka tukuna na Kalou, lako ki Peceli. Lesu tale ki na nomu itekitekivu. Lesu vei Jiova. Vakatekivu wase 31, tikina e 13. E kaya na Kalou, o i au na Kalou ni Peceli, Ni tukuna tiko vei Jekope, lako ki Peceli, veitukutuku vaka, sa leqa nomu vale, lako mai vei au. Mai lotu vei au. E kalougata ni rogoci sara ga vakamatata na domo malumu ka iwali ni leqa ni lakolako oqo. Mo dro mai vei au. Ni sa na veiwekani ena siga levu edaidai. Tukuna saka tiko na qase o Aisea 45:22, dou golevi au mai, mo dou vakabulai. Dou golevi au ga mai, mo dou vakabulai. Ia tukuna tale tiko o Jeremaia, e kalouca na tamata, e gole tani na lomana mai vua na Kalou ka goleva na liga ni tamata. Ni sa na veiwekani ena mataka edaidai. Da lako sivita na siga nanoa, na siga ni noda golevi mai vua na Kalou ni lomalagi kei vuravura. O koya na noda itekitekivu ka noda iVakabula. Vaka e tukuna vei keda na Joni na wase 1:1 ki na 4, ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa. Rau sa tiko vata kina na Kalou ko koya na Vosa. A sa Kalou ko koya na Vosa. Ena ivakatekivu rau sa tiko vata ko koya oqo kei na Kalou. Sa cakava na ka kece ga ko koya. Sa sega ni dua na ka e sega ni cakava ko koya. Sa tu vei koya na bula. The is a beginning, is the source of life. Noda ulutaga era vakarautaka na liuliu ni veivakalotutaki baleta ni siga nanoa, ni sa tekivu mai vua na bula na noda itekitekivu. Ke sa mani yaco mai na dredre, ke sa mani yaco mai na leqa, meda nanumi koya ga ka tekivu mai vua na bula. E nona isolisoli na bula. Nuitaka ni sega ni da gole tale e dua na vanua. Au sa tinia na vakasama ena siga edaidai. Na cava na nomu vakatulewa? Se cava na noda vakatulewa? E va na ka au okata me kalougata kina na vuvale oqo. Matai, e kalougata ni rogoci na voqa malumu ni vosa ni Kalou. Levu beka na rorogo e rogo ka tatamosamosa tiko ena gauna koya. E kalougata o koya ni rogoca rawa ko Jekope na domo ni Kalou ena maliwa ni veirorogo kece ga oqo. Na rorogo koya a rogoca taumada na gauna ni vakanomodi, na gauna ni nona dro. A rogoca na gauna ni tatamosamosa kei na levu na vosa. Taura ena mataka edaidai. Sotavi keda tiko na ua taletale ni gauna eda donumaka. Da rogoca tiko beka li na domo ni Kalou ka tosoi keda tiko? Qo na taro levu e yaga meda dui sauma tiko na noda ilakolako. Domo cava eda rogoca tiko? Na domo i cei e vagolei keda tiko ena gauna edaidai? Ena karua, eratou kalougata ni ratou duavata kece na vuvale. Sega tale ni dua vei iratou e vosa mai. Sega tale ni dua vei iratou e vosa suruya na ilakolako oqo. Ratou sa vakaio kece me ratou lako me vaka sa vosa kina na Kalou, vaka sa vakatututaka vei iratou na Kalou me ratou bula kina, me ratou sa gole vua na Kalou. Sega tale ni lomatarotaro. Vola Tabu sega tale ni vosa me bau tukuna e dua vei iratou, rau mada ga na veitacini rau sa laba oti, me rau tukuna me kua se cava tale. Dua na tuakaqu mai na koro, keimami sa buluta oti ena yabaki sa oti. Sa lai rogoca tiko ga na kena italanoa mai na koro. Dau tukuni vaqo, sa macawa ni masumasu. Dau rogo mai na domona, masumasu tale ni cava? Dau tukuni vaqo, sa noda gauna ni lolo. A lolo tale ni cava? Sa gauna me sa qiri kina e otioti ni lotu, na lali me sa lai tekivu na lotu. Sa dre na itaiwelu me lako i matasawa. Ia sa mai dole na nona bula. E oki vaka sa vakatoka na yacana me sa yacana ko tale ni cava lako cala. Ni sa levu nona tukuna tale na cava, gauna ni lotu, sa lako cala, sa mate, sa sega ni dua nona kawa e bula rawa. Sa voleka ni mate, a qai tataunaka tale mai o koya na ka ga dau tukuni tiko. Da vakavinavinaka tiko ena vuvale oqo, e dusidusi vei keda. Sa dua bau ga na nodratou nanuma taucoko ni rawa duadua ga vua na Kalou. Sega tale na lomalomarua. Dua saka tale na mataka edaidai okata kina ni kalougata. Eratou yaco taucoko sara ki Peceli. Eratou yaco taucoko me vaka e vakarota na Kalou. Vakanananu tiko na loma ni macawa, au kaya tiko, kevaka me ratou a vodo basi se ratou a vodo motoka, ratou a vodo beka na tekisi na tiko kece. Ratou motoka mai Ucuna. Ratou tiko kece. Sega ni dua tale ga e sobu koso. Ka vakarerevaki ena ilakolako. Kevaka da sa lako ni basika tale mai e dua na ile, sobu koso mada. Nanuma na ratou sere dokidoki. Na basikeli yareare na vocavoca rawarawa. Qori na ka au nanuma meu veitataunaki vei keda ni sa vakarau cava tiko na ilakolako. Basi cava da via veisau kina? Sa lagati oti tiko na kena sere. Veisotavi sara ga vakavinaka na Kalou. Lesu mai na ilakolako ya. Sa sega ni yacamu, yacamu tiko Jekope, ko Isireli ga. Sa vakadeitaka na nona veivakalougatataki, na veitokani kei na bula sa mai vua na Kalou. Veisotavi yadua sara ga na Kalou. Sega tale ni vakatikitikitaki. Baleta ga ni ratou sa duavata susu draki donu na vuvale oqo. Dua na sere eratou lagata tiko na matasere na Voqa kei Waitadralagi. Ni ratou lagaseretaka tiko na moce. E vaqo dua na qaqana. Dredre ni vunitaki na veika oqo. Ciri voli me vaka na o. Vuravura ni yali au mai ciri voli kina. Gadreva na veivueti noqu dia. Mo ni saka na veiwekani. Kevaka koya na tatadra ni noda gadreva na veivueti ena vuravura ni yali eda tiko kina kei na nuiqawaqawa, dua ga sa rawata vei keda, na noda Kalou. Dau vakananuma na veigauna vinaka sa oti, gauna vakayalo, vakacabera mai kina na ilakolako. Meda kakua ni guilecava meda dei kina. Na vakataka na qase oqo sa tea na vatu, tawamudu kina na waiwai. Oqo na qele tabu, vale ni Kalou. Sa tomani tu ga kina na nona qaravi, nona vakanuinuitaki na Kalou. Ni saka na veiwekani, dau vakatara na Kalou na veigauna vinaka vaka oya me vukei keda na noda veilakolako ni veisiga ni mataka. Na yaca saka ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu sa noqu masu. Noda vata na veivakalougatataki ni cava ni yabaki kei na yabaki vou sa tu e matada.